Llant teswiɛin, amdan ur yettaf ara lebɣi-s. Yezga yettnaɣ netta d yiman-is. Anda tuɣ, mačči din, anda yedda, mačči ar din, abrid yuɣ, mačči d win. Ixef-is yettnaɣ netta d yiman-is. Mi ara imuqel ar yiḍelli, iḍelli yettban yestewḥac. Mi ara imuqel ar uzekka, ur as-d-iban sani, yeɛweq kan, yeɛluleq gar amek d wacuɣer. Ṭṭrad-agi n yiman, netta d yixef d asusam. Ɣef waya, wwiɣ-d asefru s ddemma, qqareɣ-as ṭṭrad n yiman. Ha-t-an ihi usefru-agi, ṭṭrad n yiman. Amek akken, neɣ acu akken, yeɛreq ula d asteqsi. Iluɣ yakk wayen ibanen, anef ɛad ayen ur nelli. Deg yiles, deg yiles, d izemniyen, ma deg wul, amek akkenni? Ɣer yiglim i nessikid, yettuɣal-d yiḍelli. Ddaw tafukt ad nettmeǧǧid, mi d-terɛed ad nergagi, ddnub-nneɣ ur yettirid, mi t-nettu ad ɣ-id-ismekti. Ccɣel mačči d amaynut, nettnaɣ d yiman-nneɣ. Ncudd taluft s taluft, d tabzimt ɣef yiri-nneɣ. Nḥemmel iseflan di tefsut, nessefraḥ ixṣimen-nneɣ. Yefka-tt maɛlic i fiḥel, ihenna-ɣ yecba ahat. Anda teldi ad tt-neqfel, nezzi s weɛrur i teswiɛt, nbedd ɣef tizi usenɣel, abuqal, abuqal tirugza nerẓa-t. Neṭṭef-itt anda telluẓa, ageṭṭum usgim neǧǧa-t. Tiɛuggent teqqel d lefhem, bab n tzumna nenfa-t. Ad nɣiwel ad t-nessendem, yal mi ara ɣ-id-yenǧer tifrat. Tiɛuggent teqqel d lefhem, bab n tizumna nenfa-t, ad nɣiwel ad t-nesseḍlem, yal mi ara ɣ-id-yenǧer tifrat. Ur cukkeɣ d ddeɛwessu, init-d kan amek ad d-nenṭeq. Lǧedra yeɛna rekku, wis lqim ma ad tt-yeɛteq, ameslay xas ad yerfu, win fi yerfa, d irbib n umelleq. Akka neɣ mačči akka, i tuttra ur iban wamek. Mu mačči akka, amek akka, anti ṭṭelqa ara d-nsellek? Waqil tella kan akka, nxerẓ-itt, amek ad tecbek? Waqil, waqil tella kan akka, nxerẓ-itt, amek ad tecbek?